tenang aja ya, Fatimah. Kita akan bantu nyariin Sintong sama si Topan. Udah tenang aja, nggak usah mewek. Ya, ada Pak Ustadz Somad. Pak Ustadz. Ya udah ya. Ayo Pak Sabar, Jamile. Kita bantu nyari Sintong sama Topan yuk. Jadi Pak. Yuk. Assalamualaikum. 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 Iya Pak Ustadz. Pan. Topan. Topan. Woi, di mana Pan? Pan. Lim, lu ngapa sih lu cengangas-cengangas aja lu? Cengenges. Lu cengangas-cengangas. Kelihatannya hari ini kok girang sekali, my friend. Apa yang telah terjadi padamu? Ya biasalah. Tadi I abis bantuin Pak Sabar benerin kamar mandinya. Oh. Terus gue langsung dikasih ginian, ya enggak? Oh, lu ngempanin ayam? Buset. Dikasih duit, Mali. Oh, bilang apa? Kurang. Makanya Lim, jangan terlalu kebanyakan molor. Rejeki jauh. Deket gue garut muka lu. Mentang-mentang lu tonggar. Waduh, Min. Tuntong lari, semangat banget. Olahraga sih tengah hari bentet. Sampai pucet begitu mukanya. Itu, dia itu saking giatnya. Makanya sehat. Sebab dia ngikutin pepatah lama. Mensana op corpore sano. Di dalam tubuh yang sehat terdapat bibir yang kuat. Jiwa yang kuat. Ngomong mulu lu. Lah. Anak aduh. Untung anak gua lo. Maaf, Bang. Bantuin Tong sama Ipi ya, Bang ya. Iya. Minta bantuan apaan lu? Nah, gini, Bang. Si Topan kejebak di dalam gua. Iya, bener. Si Topan kejebak dalam gue. Gua. Ke dalam gua. Gua. Tenang. Iya, Bang ya. Nggak bisa keluar, tolongin ya, Bang ya. Iya, tenang. Ini gawat nih. Kalau begitu, nyok, langsung nyok, kita berangkat. Ayo dah, ayo, udah, cepetan. Jangan bersisik. Berisik. Wah. Pan kejebak di dalam. Aduh, anak gua. Sian banget. Anak abang, anak emak nyentong. Au. Mendingan kita timpukin aja dari sini. Timpukin? Kan, iya, pasti dia nyari-nyari orang yang nimpukin, ya kan? Iya. Tepat sekali, Tom. Pas. Keren. Setelah suasana sudah aman dan terkendali adanya, Bang Salim sama Bang Samin bakalan ngegebuk, ya Lim? Iya bener. Gua gebuk pakai apa? Gua gebuk pakai ginian, Tom. Bakal sakit, Bang. Ya emang boleh membagal kucing lo. Tikus. Nih, itu. Busetnya. Gua ketok. Ini kalau kita bagel sama yang ini kita gebuk pasti kenger. Cegah, ya gak. Taruh. Nah, sekarang kita tembukin dulu biar dia meleng, oke? Ya. Mendingan gua masuk lah. Nunduk ya, Bang ya, penglempar nih. Waduh. Aduh, apa nih? Aduh, benjol kepala gua, aduh. Meleng tuh, Bang. Yuk, meleng. Bang, bang. Baju. Udah, aduh. Udah, baju. Woi, siapa lo? Woi, keluar lo. Aduh. Aduh. Aman, terkendali. Tenang. Tong. Tong, Pe. Udah aman? Iya, aman, tenang. Beres udah buruan. Iya. Masih hidup kagak nih? Pan! Topan! Pan. Pan! Assalamualaikum. Assalamualaikum, Fatime. Pak. Assalamualaikum, Fatime. Waalaikumsalam. Pak Sabar, Jamileh, Pak Ustaz. Aneh. Apaan sih, Pak? Fatime, kemana senyum manismu? Kok hari ini kayaknya tegang banget. Kenapa, Fatime? Ada masalah? Bilang aja sama Pak Sabar, semuanya pasti beres. Ya nggak Jamil ya? Ya, udah kegeeran, kegeeran. Iya nih Pak Sabar. Ayo dari tadi mikirin Entong ame Topan. Dari tadi pergi main tapi kagak ketahuan kemana perginya. Mana sekarang udah sore lagi, belum pada pulang. What? Entong sama Topan belum pulang? Weleh, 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 weleh. Gimana tuh? Udah deh, Pok. Kali aja si Entong sama si Topan lagi main barengan sama Memet CS. Tuh, bener tuh ada Jamila. Gimana sama Memet? Orang barusan aja Memet CS nyariin dia. Tenang aja ya Fatime, kita akan bantu nyariin Sintong sama si Topan. Udah tenang aja, nggak usah mewek, ya. Ada Pak Ustadz Somad. Pak Ustadz. Ya udah ya, ayo Pak Sabar, Jamile, kita bantu nyari Sintong sama Topan yuk. Jadi Pak, yuk. Assalamualaikum. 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 Iya Pak Ustadz. Pan! Topan! Topan! Pan! Woi, di mana Pan? Pan! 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 Bang Tong nih, Pan! Topan! Pan! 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 Di mana kau berada? Pan! Topan! Topan! Di bocah nyelip di mana sih lagi ya? Kok suara Bang Entang gimana ya? Pan! Topan! Bang Entang, teman di sini. Hah? Waduh, Topan! Alhamdulillah. Waduh, waduh, waduh. Akhirnya ketemu juga anak gua. Anak lu siapa? Anak lu siapa, no? Ya. Tong, ngomong-ngomong, di tempat serem banget ya. Tempat taruh apaan sih? Taruh lu. Uang, emas, macem-macem deh. Iya. Duit sama emas. Waduh, Min. Kita bisa kaya. Yo. Waduh, Tong. Kalau gue jadi orang kaya, gue mau ngelamar emak lu. Itu ada yang punya, dibalikin dulu. Nanti baru kita dapat imbalan dari Allah. Coba Tong, kita periksa dulu, Tong. Bener apa kagak sih, Tong? Banyak banget, Min. Banyak. Waduh. Duit! Oh, duit! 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 Waduh! Waduh, waduh, waduh. Tong, buat Bang Samin ini ya. Bang, balikin dulu uangnya, Bang, ya. Iya. Yaudah, Bang, cepetan masukin lagi uangnya. Iya, itu punya warga di sini. Iya. Udah. Tuh, ayo balikin tuh. Itu masukin juga. Iya, iya. Nih, Tong, Tong. Apa sih itu? Kagak ada. Iya, iya. Cepet, cepet. Aduh, pulang, Tong. Pulang apa, Tong? Aduh, pinggang gue udah segeh, Tong. Aduh, bisa locot nih. Pelan-pelan, Lim. Dah. Tong, itu ada tempat istirahat. Mendingan kita istirahat di situ aja. Iya, iya. Pada kecapean tuh. Iya, abis itu kita nyari tempat yang enak ya. Iya. Buat ngebagiin uang. Yuk. Ya iyalah, secara gitu. Ya udah, Nyak. Ayo, Tong. Aduh. Buset, aduh, aduh, aduh. Gila. Buruan, buruan. Dada gua. Kena. Aduh. Lihat-lihat nggak kalau berhenti, Lim? Tong, kayaknya itu empok-empok yang dirampok deh. Iya. Pak, Pak, Bu. Iya, Pak. Pak, Bu. Bu, Pak, kenapa? Gini, empok habis dirampok ya? Iya, mana uang udah kagak ada. Aduh, bagaimana nih beli beras buat anak ayah di rumah? Oh my God, sungguh calo. Set, congor lu bawa kuda. Lu bawa curut, ngomong aja lu. Bang. Tunggu sebentar, Tong, ya. Tong, gue itu banyak banget, Tong. Tong tuh. Widih. Bagi-bagi dah 1000-1000. Ah. Itu nih. Udah buruan dah. Oke, nukarin. Mbak, buat beli beras. Ini buat ayah, nak. Lumayan, Po. Lumayan, Po ya. Apa tuh? Duh, makasih banget nih, ya Allah, banyak banget, ya Allah, makasih. Oh iya, Po, panggilin warga-warga yang lain ya, Po ya. Iya. Yaudah, nanti aja panggilin warga-warga yang lain aja ya. Iya, Po. Iya dah. Assalamualaikum. Suruh kemari, Po ya. Waalaikumsalam. Ya, Pak. Mana Bang? Di sebelah sana, no. Wah. Tong, waduh, Bang, Tong. Bang, nggak banyak juga. Bang. Waduh. Bang Salim. Maaf, maaf, maaf. Bang, ini, Bang.